Hello, Hopsat! Ready na ba kayo mag-Ilocano this? Tatangal daw ko ag-share na manan Ilocano words nga maipapan iti pagbiyagan wenno livelihood. Nung bago tayo agrudi madiyo malipipatan ng suportante channel ko tapno updated kayo kadagiti sa marunong nga upload ko. Kat madi tayo nga pabayaganan, rugyanan tayon. Umuna di tayo agrikultura. Naimbaga tayo nga agriculture, pagsasaka, agrikultura or pagbubukid, Ilocano nakot agrikultura. Clearing, field or farm, kaingin, wenno sakahan, sa Ilocano ay aguma. To cultivate, land, magsaka or maglinang, agtalon. To let land for hire for cultivation purposes, magpa-arenda or magpa-aryendo, Ilocano nakot isalda. Plow, araro, arado. Harrow, suyod, suyod matlang ti Ilocano. Kat titay tayo mat kakabsat, maipapan itipan ag garden wenno gardening. Ngayon baga tayo nga gardening, maghalaman, agmula ijay minuyungan. Kat no garden mat, sa Tagalog ay hardin or halamanan, Ilocano na kat minuyungan. Weed, damo, ruot. To pull out weeds, magbunot ng damo, maggamas or manggahok, sa Ilocano ay agiruot. And next, to plant, magtanim, agmula. Kat kagayan di tayo mo't maipapan iti pagay wenno rice. Nimbaga tayo nga rice, in Tagalog palay, pagay. To harvest, mag-ani, agani. Hast, talupak or upak, bunutan. To fund rice, magbayo ng palay, agbayo ti erik. Peso, halo or pambayo, alo. Nimbaga tayo mo't nga mortar, lusong, Ilocano nakot alsong. Wino, magtahip, agtaep. And to wino, using basket with holes, sa Tagalog ay bithayin or magbithay, ti Ilocano kot agyakayak. Alright kakabsat hanggang detailatan kot agyamanaktin kayo panagbuya. See you on my next vlog. Bye!